Terus, tepuk lagi, tepuk lagi. Biar semangat. Kita sudah hari Rabu lah. Nah. Jangan dak kompak itu, nah. Mentang-mentang belum keluar ini, belum galak betepuk. Tepuk tangan suka, gesek-gesek 50. Oke, satu, dua, tiga, tepuk. Tepuk tangan. Biar semangat, hari ini lah Rabu lagi. Iya, lah ketemu lagi di warung, Pak Ebo. Agak dulu, apa dia cerita ada celengan itu dulu? Oh, ini celengan duk apa? Oh, celengan. Jadi kalau misalnya kita ada pemasukan lebih, diceleng di sini supaya kita menabung di akhirat. Ah, itu buat anak-anak yang pembaca Al-Quran. Oh, iya. Jadi memang Warung Wak Ebok ini bervariasi tema-temanya setiap hari Rabu. Iya. Kalau kemarin kita ngomongin soal cara tilang baru elektronik online. Nah, temanya menarik hari ini, ini seputaran teknologi. Teknologi ini canggih, Maria. Iya. Tidak setiap wong bisa menguasai teknologi ini. Wah, kita nyingoknyo be ribet, apalagi mekinnyo. Nah, kau tahu tentang apa hari ini, Maria? Oh, aku lah bebaju ini, nah, gundah. Ipin Upin bukan itu? Upin Ipin. Robot dong. Oh, betul sekali, Maria, 100. Wah, jadi tentang apa hari ini? Kita bakal kedatangan wong-wong yang luar biasa, yang punya intelijensi tinggi. Wow. Wah, keahlian luar biasa. Baca itu. Woi, biar kamu ngomong, kan aku ecek mancing pertanyaan. Ya, kalau kami ngomong apa dio gawe Wak Ebok? Bikin kopi. Kate, kopinya dak kate. Jadi, ini tentang mereka-mereka yang berpotensi tinggi membuat robot. Wah, robot apa? Ah, kayak kita tanya. Robot yang cak mano yang mereka bikin? Apakah robot ini nih, robot cak mano nih yang bisa berguna bagi kehidupan manusia? Ah, atau robot yang menghibur? Di negara lain kan ada robot yang dinyapu, macam. Konon kabarnyo narasumber kito ni besak tinggi galo, pecak robot galo. Nah, Maria. Benar robot. Iya. Kagek nak kutanyoke di antara mereka itu ada yang masih bujang. Nah. Nak kujodohke dengan kau. Nah. Kagek aku dibuat jadi robot. Dengan robot be dio sayang, apalagi dengan kau, Maria. Siapa tahu kalau dia daripada kau dewean terus nyapu, ngepel, nyapu, nyari. Dibuat ke robot kagek. Lamo-lamo kau dikerubun semut, Maria. Bukan, ini kagek isi. Iya, apa dia ni, ya? Oh, jangan, ini dompet Abah, belum nyetor itu. Babetke dulu ini. Jadi cak mano ini warung kito ni, Wak Ebo? Dak katek. Apo dio prospeknyo warung kito ni? Idak, Maria dak Kopi mano? Lah disuruh ke pasar. Makanan mano? Kalau aku disuruh pasti ku belike, duitnyo dulu mano. Pecaknyo untuk ke depannyo, Maria kito berhentike, kito mempekerjakan robot bae di sini. Iyo. Ya kan robot diinjuk makan idak, nak diupah idak. Ini banyak rasa. Kito bayar listrik terus, ya dak? Woi, walaupun robot, walaupun manusia, pasti ado biaya pemeliharaan. Iya, tapi dak sebanyak kau, Maria. Dipelihara jadi ya ini. Iya. Intinya Maria nih. Aduh, aduh. Sudahlah, agak kita buat kopi. Pokoknya kita beringkas dulu ini, Wak Ebo, sebelum kedatangan. Ini taruh di situ. Biarlah taruh di sini bae. Kalau pemirsa. Oh, nah, waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, apa dak? Apa dak? Apa dak uji Wak Abah? Besak tinggi galo, eh. Oh. Silakan, silakan. Oh, lah kesehat kakak ini. Situ, Kak, situ, Kak. Iya, iya, iya. Duo di sini, sikok di situ. Nah. Nah. Jadi, Wak Abah, ini dio kakak-kakak yang pacak buat. Iya, benar. Ini dari Kemas, kalau dak salah. Benar, Kak, eh? Kemas tu apa, Kak? Kemas tu apa, Kak? Komunitas. Komunitas. Aerobotik. Aerobotik. Musi Sumsel. Musi Sumsel. Musi Sumsel. Jadi disingkat dengan Kemas. Kemas. Nah. Jadi ada Palembang-Palembang sedikit. Ya. Jadi kita perkenalkan dulu sikok-sikok ini. Jadi. Sebagai ketua Kemas ini ada Kak Nana. Yang mana Kak Nana? Oh, iya. Maria cocok dengan kau, Maria. Tolong gendong dulu, Kak, ini. Aku apa Abah nak digendong? Kemudian ada Kak Mumus. Kak Mumus, ini dari teknis dan inspiration. Wow, jadi masalah teknis, masalah inspirasi, kakak ini ahlinya. Wah, dan juga ada Kak Ebit. Ah, yang mana Kak Ebit yang ini? Ini Kak Ebit lagi. Lagi berhalangan. Oh, lagi berhalangan. Kak Syawal. Kak siapa? Dengan Syawal. Kak Syawal. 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 Bagian apa, Kak Syawal? Penyelamat. Kebetulan penyelamnya. Wow. Jadi menyelam di robot-robot. Menyelam di robot-robot. Jadi robot ini ketika digunakan, nantinya untuk memeriksa sesuatu yang ditemukan oleh robot, terutama ini alat nantinya kan alat untuk survei, mungkin ya, dari sisi kemanusiaan apa-apa, nantinya dengan itu dia menemukan objek, nanti saya yang turun. Oh, iya, iya, iya. Saya nyelam di bawahnya. Ya, jadi apa yang tidak bisa dilakukan manusia bisa dilakukan oleh robot. Benar. Robot habis gitu. Ya, jadi sudah dari robot ke kita menganalisanya. Komunitas aerobatik. Apa itu? Aerobotik. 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 Si Sumsel. Ya. Nah. Apa itu aerobotik itu? Menjelaskannya. Kalau aero itu berhubungan dengan udara. Kebetulan juga kita, apa, buat robot udara juga, drone. Jadi robot itu bisa terbang juga? Bisa juga, drone namanya. Drone. Lebih dikenal dengan drone. Kalau bot itu bot, kapal. Kapal. Tik itu, tik itu tuh teknik, Oh, teknik. Teknik informatika. Oh, jadi cantik tadi. Seperti itu. Cak itu jadi lebih kurang. Jadi robot udara. Robot udara, laut, dan darat, teknologi informatika juga. Iya, sebenarnya aerobotik itu namo-namo kito bae. Iya. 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 Teknik-tekniknyo aerobotik. Iya. Jadi udara bisa, laut bisa, darat bisa, darat bisa. Maksudnya aerobotik. Canggih banget teknologi ini, Maria. Sebelum kita ngomongi robot, kita ngomongi wongnyo dulu. Ngapo? Ngapo kakak-kakak ini milih dunia robot ini? Iya. Kalau Maria kan dunia mistis dia. Kakak kenapa pilih dunia robot, Kak? Kalau dia untuk dunia alasan ini bener ini. Iya. Pertanyaannya bagus karena ini salah satu kita itu keterpaksaan mungkin ya. Oh, keterpaksaan. Iya. Keterpaksaan. Karena balik lagi basic-basic ini sebagian besar ini bukan basicnya di teknik ya, di elektro. Nah, kemudian Pak Mumu sebenarnya bukan di bidang itu juga. Saya aja di bidang sipil, Pak Sawal juga di bidang, iya, perbankan sebenarnya. Bukan jadi urusannya kalau iya, bukan. Keterpaksaan tapi membuat kita untuk berimajinasi, menemukan ya solusi lah. Salah satunya karena ini banyak make drone kemarin untuk penggunaan pekerjaan, kebetulan saya di sipil kan, ngedrone buat pengukuran kontur, pemetaan udara. Nah, akhirnya alat ini juga bisa juga kita aplikasikan di kapal yang kita buat ini untuk survei kedalaman. Nah, ternyata karena sonar ini lumayan canggih, nah, kita aplikasikan lah untuk coba untuk pencarian korban tenggelam. Diupayakan seperti itu. Karena kita lihat kemarin kan inspirasinya itu, tahun berapa itu, Pak Mumus, yang 2018. Nah, kapal Lion Air. Pesawat Lion Air itu kan tenggelam agak lama pencarian, pakai sonar. Kemudian ditambah lagi ada kita itu speed ya, kalau kita yang skala kecilnya itu speed itu di daerah jalur itu Sungsang itu yang tempat buaya-buaya itu kemarin. Jadi kan kita tanyalah ke Pak Sawal ini, tim rescue nggak ada, nggak mau nyemplung. Itu kan daerah-daerah buaya tuh yang tempat korban tabrakan, ada korban di dalam situ nggak berani turun. Jadi diharapkan dengan adanya kapal ini akan membantu, mempermudah. Karena ini kita dikhususkan untuk memang misi kemanusiaan. Jadi alat ini kita kerahkan dulu, kita baca, kita analisa, dia kan bentuk sonar berbentuk nih, tubuh manusia diharapkan. Oh, di sini nih. Jadi ada titik koordinatnya juga. Nah, itu tadi kita butuh kayak yang orang memang bersertifikasi penyelam, seperti Pak Sawal ini, "Pak, di sini, Pak." Mengsel-mengsel dikit lah kan. Kalau yang selama ini kita tanya ke beliau, "Gimana, Pak, itu, Pak?" Ya, kalau misalnya kita nyari wong, wong tenggelam nih, biasanya kesulitannya pertama itu kan butek ya. Butek ya. Kalau lagi di sungai. Iya. Pecah. Kalaupun di laut, kalau dia terjadi di muaro-muaro juga dak kelihatan juga. Iya. Nah, jadi pas waktu kita turun, kita kan dak tahu nih posisi misalnya ada wong yang tenggelam nih di posisi mana. Jadi nyarinya tuh nyubo, nyubo di sini, pindah-pindah kan, nyubo, nyubo sano, dak ketemu kan. Kan capek juga nyelam. Nah, turun, geser ke sano, di apa, diarsir cak ini. Belum resiko kita turun naik, turun naik itu. Resiko kalau di penyelaman ini namanya dekompresi. Ada tekanan. Itu bisa menyebabkan bahayo itu ya untuk tubuh manusia. Pacak kejang di dalam. Kalau dengan alat ini, pas ado Umus ini buat, yo, sangat terbantu gitu. Terbantu. Jadi pas pada waktu dicari, kapal dulu yang bergerak kan, kapal drone ini yang bergerak nyari titiknya ada, baru kita nyelam. Oh, baru kita nyelam. Jadi dak ada bulan. Nyaroke kito kan. Tidak ada membuang waktu. Buang waktu. Buang tenaga lagi. Betul. Jadi nyelam tuh langsung dapat. Iya. Insya Allah kan, tapi kan kito kan tahu, oh, ini ada objek yang misalnyo kito perkirakan itu ini ado wong tenggelam itu, baru kito selam. Nah. Daripada kito nyari tadi sih. Nih, nyari sini dak ketemu, pindah lagi ke sana, pindah sana. Wah, iya. Ngerabak, ngerabak kato wong kito tu. Ngerabak. Iya, ngerabak. Dengan alatnya, alat ini terbantu akhirnya. Terbantu. Diharapkan ya. Intinya keterpaksaan yang indah. Iya. Jadi alat ini bisa nyari wong yang dari kena musibah di dalam banyu dan lain sebagainya. Bisa ada alat ini nyari kalau kawan kito berutang terus berlari kan. Itu lagi aplikasi itu memang kito ini kan. Lagi cari kita tolong, tolong. Alat itu penting juga itu, Kak. Ada koperasi itu kan simpen pinjam. Kita cari ke koperasi pinjam-pinjam. Buat lah, Kak. Iya, iya. Langsung dicari OJK kita. Itu pasti laku keras. Bagus itu. Ya. Nah, yang berutang ini sarong ini. Nak berlari ke mana dia? Nah, tapi sejauh ini Kak Mumus dengan yang lain, saro dak muat alat ini nih? Apo cak mano? Apo ado tekniknyo? Apo mano? Biayanyo cak mano? Ya, sebenarnya kita pelajari dari yang tipe besak dulu. Oh. Tipe kapal besak. Yang sebenarnya alat ini nih yang punya tuh kapal besak, seperti kapal KBRI. KRI. Oh. KRI. Kapal perang. Nah, kita berpikiran, cak mano kalau misal kita ni kan tinggalnya banyak di musi, sungai kan. Nah, cak mano kita bikin portable-nyo. Kalau kapal KBRI dak mungkin dia lewat Sungai Musi. Iya. Iya. Karena terlalu besar kan. Nah, ini inisiatif kita untuk bikin robot versi portable-nya yang pacak dibawa-bawa ke mana-mana be. Seandainya ada korban apa-apa, langsung tim kita turun. Gitu. Itu ya. Saro dak Kak buat itu? Berapa lama dak Kak buatnya? Kalau saro sih saro, tapi kita belajar dan juga dalam prinsip kami wong kito, selagi itu buatan manusia, kito masih pacak bikin. Wow. Wong pacak, ngapo kito tak pacak? Iya, kecuali buatan Tuhan. Loh? Robot. Nah, mano tadi? Nah, ini salah sikok buatan manusia. Iya, ini salah sikok buatan manusia. Dak luput dari salah. Kami raso kalau untuk tahu iklan tuh adeng-adeng bae. Iya, ngapa nak marah? Iya, kita tahu itu. Ya sudah lah, kita Paling kita iklan dulu, Kin. Silakan.